Gördüğünüz turkuaz kaşlı motmot kuşudur. Yaklaşık 34 santimetre uzunluğunda, 65-67 gram ağırlığında olan bu kuş kuyruğunu sallayarak avcıları korkutmaya çalışır. Güneydoğu Meksika'dan Amerika'ya kadar orman kenarları, çalılıklar ve açık alanlarda yaşar ve böcekler, küçük sürüngenler ve eklembacaklılarla beslenir. Toprak veya taş ocaklarına açtığı uzun tünellere 3 ila 6 beyaz yumurta bırakır ve yavrularını burada büyütür. Farklı ülkelerde farklı isimlerde tanınan bu kuşun en göze çarpan özelliği ise kuyruk kısmındaki tüylerdir.